Lakini tiga ng'iranerie Nyasae ng'a mbuya mono naikire igaa, naende ng'iranerie omogambi Momanyi, omogambi Monyenye ng'a mbuya mono enchera mwakwanire, ng'iranerie Bob bw'Elija ng'a mbuya mono. Nachete komotebia ng'a ng'irire pore ase Elija, agankania intwe ogocha koigwana tata. Omonto one nere nkoirane ng'a mono nomogambi o Keng'o Nyambane, nere agante ng'a toche negari ya Momanyi Ben. Inche igo nde igaa ase eng'encho y'obosani bwane na Elija emiaka sarasini na tano. Na inche nakabeire omonene kobua Elija, nakabeire omotiyi o Biwoti, Elija arenge omoaccountant Iten. Titwaikire na Biwoti, Elija arenge otengenchi buna ere okorentera edisi chibese, nabekerwe amaguta. Tiga ng'iranerie Nyasae ng'a mbuya mono, Father, omonto gwakonya ninche ase okorandia kwao. Bwate ng'a abanto mbare bakoeana botuko buna eng'ombe. Ntagete gokwana amang'ana amatato Father gwankonya sana ase omwaka omogima ninche nkoeana buna eng'ombe botambe. Ase engencho ekero twarigete chikura gusii iga iga nomoe rais Ruto ninche akarokire ambassador. Lakini gento eki nara gokenyora. Naende konya omonto nkoigwera bobe, momanyi, oyo korwa igoro nere orentete machogu, machogu tana koira rieta riane ase epresident, osoro tana koira rieta riane ase epresident, konya amomanyi ngechete. Lakini bono rero omomanyi nakwabeire, nakwabeire, na machogu nere namwabeire, igoro naigwete buya ng'a machogu orusigwe, lakini father ngwankonya, ngwankonya bono nabeire machogu, nabeire nosoro. Bono atenga bwaki, kumbe nyanse saitani ore kogera ntenge. Naende egento gioka ndakwane, because nyaribari nteneine, naende abanyabari baria aba gaki. Abanyaribari aba, inche nimiaka hamsini na sita ande bono, tata nanchete abanyaribari ase engencho barentete edini, na Pastor Nyamweya ekabanyarenta Nyangweta. Abanyaribari inwe twakarigereiri ase chisemi, ase chipara, ase oborai. Lakini bono ekero mogoika naende mwana gochenchia ebinto iga, mwana gochenchia ebinto iga, Nyasae ababere. Mpaka bono mwachorire abanto batanageti amagenderero bakona kobasera rioka rioka rioka. Chora abagambi buna mwabachorire korwa kare. Tiga amang'ana y'emechere. Chora abagambi. Abanyari baye ekero mwarentete edini, naende ninwe abatang'ani korusia ebitinge. Abang'ina bagasareka. Naende ninwe abatang'ani mwachora omonto otari oino, Nyasae ababere. Chora omonto oyore oyoino. Eki gioka nakio ndakwane. Eki'omoerio, Elija oyo buna ateneine igaa. Elija oyo, by the egento nkere nasoma rero, ekero otakerete abanto amaya, Nyasae agokora ki? Iga iga notamba tore. Twaikaranse Serena nomogambi Charles Nyachari ekero by-election yachete. Charles na Elija konya batemire sana konya gotebia Chris Bichari ng'a Chris rora tong'i omoe egento takoira by-election. Tokachia gotema goteba Chris Bichage erio konya Charles ochire London nkamonyora Chris Bichage iga aria ase Itakoni Hotel nkamotebia amang'ana nare Charles agotebeti rora Rora, rora oyonde otong'i, omoiranie chibesa chiaye chi'eloya, erinde ekina gekore ki? Nkegenda motwe. Tong'i agante gatiga obo oyonde Kristo agante gatiga obochinga obwo bwao. Ekina gekagenda ebaelection, tong'i agasoa. Togaikaransa nomomura oyo, togateba ng'a okoba omochumbe, togacha obomo, totakerete Charles abe egavana, oyo ataiyo, akona kogamba amang'ana amaya amaya oka. Na inche ekero naboretie chikura South Mogirango, Oyo nere onsapoteti. Natumia chimilioni ikomi nkanyora chikura mia tatu arobaini na tano. Oyo onsapoteti noyo. Ase engencho ya abwate obuya bwaye, rero buna buna omogaka oyo akwana omogaka Matundura, obuya bwasoa igaa. Omogaka oyo aye akorara, lakini rero oyo ne deputy ga gavana. Erio omoerio, ntegerere abana baria bayako. Because eke kerokio ngoikwana korwa enkoro yane. Abana baria ba Yakobo, omogaka oyo Elija, na omong'ina Margaret, na abanto banchete abanto. Mware kobategerera? Motegerere na Professor Fora na abana bamwabo mokoba buya. Ase ayio amake, inche tiga nsabe, ndusie egento konya kere ase enkoro yane, konya buna ngechete momanyi, na omonto onde konya ngechete nkebini mamboreo, nakaberetie ya Charles agachaka andusio, rero namwabeire, konya konya inche nagatare na Charles, Kevin nere agachaka ang'ura Charles. Nakwabeire ase Pastor mbuya mono ase ogonkonya konya ngechete Kevin mamboreo, Tata Nyasae. Tiga ng'irane risimba ng'a mbuya mono koirania ekero geka ase Nyaribari. Tata Nyasae gento ngosabera abanyaribari babe buna barenge, bachore abanto batari amasabo amasabore. Tata Nyasae nyoruta orusetie abanto bare b'amabucha ng'ende. Tata Nyasae bono mororore naende omochie omoasiri arunyaribari, omoasiri tiga arunyaribari, eita abe chasi nyachaye, gose okeng'we nyambane, aba nibwo abanto babwa echensi, baminto gaki Tata Nyasae. Ruta mbuya mono gotoruseria amasaboro aria arenge aria konya achandire eserekari. Ase ayio ngosaba ng'a abanyaribari bairane ase barenge. Nasabire ase erieta ria Tata Nyasae, oria ore igoro, tokonye abanyaribari babe etaya buna barenge, na mbuya mono ase arati koirania ekerogo eke ase Kambanane. Nyasae abakonye.